délivrance qu'il vient d'opérer. for the deliverance that is operated. Si tu veux t'agenouiller, tu peux le faire. Si tu veux te mettre debout, If you're going to stand, en élevant ta main, tu peux le faire. you're going to elevate your Mais je hand ne and me you reprends que can tu elevate. sois But we're going, assise. Tu vas d'abord te séparer de ton siège. you're going to separate yourself. Trouve la position qui est confortable pour toi. Find a position that is Pour adorer ce Dieu. for you to Les adore. musiciens nous balancent déjà le cantique. It's already Et been chacun de nous va adorer ce Dieu. and all of us are going to adore the Lord. Merci Jésus. Oh,
Élevé au-dessus de l'azur. Élevé au-dessus de toute domination. Élevé au-dessus de toute sommité. Élevé au-dessus de toute montagne. Élevé au-dessus de tout problème, de tout défi. Le Dieu de notre salut. Voilà pourquoi, ensemble avec les bien-aimés, nous sommes en train de t'acclamer. Parce que tu es digne. Parce que tu es le roi de rois. Parce que tu es le ressuscité. Because you're resurrected. Tu as conquis la mort. You've conquered death. Tu as vaincu les séjours des morts. You have won the Nous death. te célébrons. That's how Nous we te elevate. couronnons par les acclamations. Elevate you with heaven. Le peuple vivant cet endroit peut l'acclamer maintenant. Parce qu'il est digne. Because he's worthy. Pousse des cris de joie. Fais des bruits Give to Christ dans la joy présence de notre Dieu. in front of our God. Nous l'avons adoré. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Non, je ne vois pas des hommes I've seen the people ni des femmes that give their hope vivants. alive. C'est comme si on était au cimetière. It's just like we're in a cemetery. Au cimetière, In a cemetery. c'est peut-être les cris des oiseaux. C'est peut-être les cris des oiseaux. Maybe it's the cries of the Alléluia. Amen. Alors, At that time. Now, est-ce que tu peux mettre les âmes dans la can you please throw your hands to God? est-ce que tu penses à la maquille Can you please de make some noise? le flou de la âme de la mission? Why you elevated? Ça va dans tes livres. That the God that protected you. Comment d'aller dire qu'il est l'eau. Monday until today. Comment d'aller de se séparer de la ressource de Dieu. Other people. Comment d'aller les sous les noms. We never press into it. Est-ce que ça s'est monté? Amen. C'est vrai. C'est ce qui peut remuer les trônes de Dieu. We are going to bring back the throne of God. Vous savez, si c'était le président If qui there a was a fait son entrée president ici, that entered here, on allait acclamer. you're going to clap. À combien plus fausses raisons? So now what reason? Les créateurs des créateurs. The creator of creators. Alléluia. Amen. Il est l'unique souverain. He is the only ruler. Alléluia. Amen. Au-dessus de lui, il n'y a pas d'autre. Above him there is no other. Difficile de placer notre trône au-dessus de lui. And above him there is no other. Alléluia. Amen. Le président dont nous nous acclamons, The president you clap for, leur mandat est limité dans le temps et dans l'espace. as the expiry date of his Mais rule notre finishes, Dieu, but then son règne est éternel. he reigns forever and Acclamez très forever. fort. Let him rule. C'est vrai, bien-aimé, Sure, beloved of God, nous sommes dans la joie. we are in joy. Il n'y a que Dieu qui peut faire des choses pareilles. There is God that has done something. Nous nous sommes séparés depuis le dimanche passé, We're separated since last week Sunday, pour certains parmi nous, and now we're here together. et avec d'autres, nous sommes vus le vendredi, d'autres le mercredi. Others were here Wednesday, others were here on Friday. Et voilà pourquoi And that's why, nous ne pouvons pas vraiment manquer do not really be scared. quelque chose Something pour témoigner à notre Dieu. to testify for the Lord. Alléluia. Amen. Soyons reconnaissants. Just be grateful. C'est comme s'il n'y a pas de témoin aujourd'hui. It's like there is no witness here today. Personne d'entre nous a expérimenté la main de Dieu dans sa vie. There is no one here that experimented the hand of God today. Alléluia. Amen. Mais pour ceux qui étaient ici le vendredi, The people that were here on Friday, Alléluia. amen. Il y a une raison pour nous de
témoigner. They have a reason to testify. Nous avons attendu les témoignages. Now we are waiting for the C'était testimony. vraiment bouleversant. Mais ce Dieu-là But then God is here, continue à faire quelque chose. continuously doing something. Les souffles de vie qui renouvellent dans ta vie, And the breath which you have in ce your n'est pas life, en vain. it is not in vain. Voilà pourquoi, That is why, à chaque fois que nous nous approchons de la présence de Dieu, every time we come to the presence of the Lord, ayons cette habitude, cette culture vraiment de témoigner le bienfait de Dieu. we should have a habit and a culture of testifying the goodness Et of cela, God, ça édifie l'église de so Dieu. that you can edify the church Ne of God. garde pas pour toi-même. Do not just keep it for yourself. Même si tu as un chant, tu as un cantique personnel, Even if you have a personal song, n'hésitez pas do not hesitate de souffler le protocole. to give our ushers, Nous allons te donner l'espace. and the space will be given to you. Alléluia. Amen. Comme je l'ai dit, il n'y a pas de témoignage. As I say, there is no testimony. Papa Machekela, nous l'approchons de Dieu. Papa Pendant qu'il avance, Machekela. est-ce que nous pouvons l'approcher de Dieu? Alléluia, Église. Amen, church. Vraiment, Dieu est merveilleux. God is marvelous. Parce que au niveau de chez nous au Congo, on est en Homeland Congo. Oh, back in my homeland, Congo, Et l'université de Kisangani est en train d'organiser l'anthologie politique internationale. Kisangani University Kisangani University. is organizing an international competition, poetry international competition. Thank you. Cependant, parmi, on a fait des concours au niveau international And amongst those that did that international thing, grâce à la bénédiction divine. For the grace divine. J'ai été sélectionné parmi les 42 poètes internationaux. I was voted among some of them. Nous sommes en pleine compétition. We are in competition. Il y a 8 sous-thèmes The subtitle, et parmi les premiers thèmes j'ai été sélectionné. and then amongst the first team I was selected. Il y a 13 Congolais, There's 13 Congolese, 12 Camerounais, there's 12 Cameroons, un Ivoirien, and 1 Ivorian, 3 Maliens, and 3 Malian, une Française, and 1 French, un Canadien, and 1 Canadian, un Algérien, and 1 Algerian, un Marocain. and 1 Moroccan. Et nous sommes en pleine compétition jusqu'au 5 février. We are still in competition till the 5th of Feb. Le titre de la compétition, The title of the competition, les rimes de la région de l'âme. sorry, One reason of heart unity. Depuis jusque-là, until now, la compétition évolue très bien. the competition is going well. Ça va prendre fin au 5 février. It's gonna take the 4th or the 5th of February. C'est pour cela que j'aimerais chanter le Seigneur. That I wanna sing for God, Parce que je n'ai pas fait la section littéraire à l'école secondaire. because I didn't do the subject at school. Et puis je n'ai pas fait aussi à l'université, j'ai fait le marketing, je n'ai pas fait les... In reality, I did marketing, not literacy. Mais la façon dont j'excelle en littérature classique, But how I succeed in literacy is shocking. je me demande I ask myself, qui suis-je. who am I? Mais je But réponds que je suis un béni de Dieu. I know I'm blessed from the Lord. Parce qu'il y a ceux-là qui ont fait cette section. Because there are others who did the same section. Ils ne se retrouvent pas dans le domaine où j'évolue. They're not finding themselves in the same domain that I'm in. C'est pourquoi j'aimerais chanter pour That's why I lui. wanna sing for him. Cette fête sur la terre, nous sommes réunis. La joie de nos prières, montez vers toi, Seigneur. Cette fête au pays des anges, cette fête de chez nous aussi. Entends la voix des clochers, chantez Alléluia. Petit c'est blanc, nuage.
nuages et ses bouquets de fleurs. Cette fête au pays des anges, cette fête est chez nous aussi. Je vous remercie.